Conas Tashiv is mis Gearo agus séniu a bhaid mé to spáint conas féisóg nó bruféisóga a bhara. Sin ma ráser agus sin ma subal barha. Sinné. Is ook bhfuil cín níos séire agus níos déire ar an marga ach tá ceann sin as little agus déan sé an job domsa ar nos. Tám acaigh oscailt sé an sin ach b'fhéidir go bhfuil technique éigin ar conas é a chur ar daig ach níl aon technique gomsa ar nos mar ecinn sibh tám ag dul an topi gaigím leiscéil ach bí flaú le chud subal. Tám déan tunis. So déan cínse go bhfuil tváilia agat sin mo cháilia mar bíonn an subal bartha sách mí slachtar ach sin an rás arís agus tám ag tosnú ag bartha inis. Sin ar nóí sin an chláán níl sé ó dhachar in ire. Arinos bí cuirmach leis an áit sin ar do lína gil agus bugaí mhór grachan nó mhór naig mas maiileh ceapan gohfuil gachar bartha an sin inis ach ná déananig í dearmid ar náit sin taobhí ar mhór glús agus faoi mhór glús chomh maith an sin agus bugaí mhór glús mas maiileh. Mar ecinn sibh tá spotí gom ar mo bhfuinnéil agus má tá spotí a gcuibh bígí cuirmach tá bhórnam táigrá bígí cuirmach an tamar fad ach bígí cuirmach nuair tá se bhíh bara an crachan orthú. Ceagaí me leiscéil táimid dul sách tapaí arís agus an áit sin úl na brád nó úl na scóirnaí bígí cuirmach agus bugaí mhór grachan ó chéamh amháin go taobh eile ionascuil an chúig ar fád imthe. Ag an deire nuair taismh críochnathe, glanigí mhór naig agus sinné is mis Gearo is feile chumanna bhíon mé gur míle mágah as 8 éisteach liom. Slán.